necesario, si lo necesitamos, lo remixamos. Así que... Vicky, ¿vos estás más joven? Sí. ¿Está más sexy? Sin dudas. Yo no lo sé, pero me lo va a confirmar quien está ya en línea, porque está en línea. No me refiero desde lo físico, pero sí me refiero desde lo espiritual. Me refiero a Alejo Balducci, como decía antes, con su pájaros tosiendo, que hoy yo ya estoy esperando el apodo. ¿Qué crees que te diga? Si querés no cuentes ninguna historia de nada, no te acuerdes de nada. Yo quiero un apodo. ¿Cómo les va? Estoy en línea efectivamente a los rayos que refleja mi espejo. Porque me ha dicho, estás más joven, estás más sexy. No lo olvides, Alejo Balducci. Y así estamos, jóvenes y sexys, acá en este especial Mutantes. A todos. Sí, está medio, tenés mutante el llamado, es medio raro se escucha. ¿Se escucha raro? Se escucha raro. Es porque estamos en un asado acá. Bueno. Sí, es el principio del fin, o el fin del principio, no sé cómo calificarlo. Estamos en Europa, 1914. Por eso se escucha raro, porque no había buen teléfono. Claro. No funciona bien el 4G acá, tampoco el 5G. Sí, sobre todo eso. Y en esta época de cuarentena hicimos un asado para 3. Bueno, está bien, con 4. distanciamiento. No, ¿cómo? Primero 4, dijo 3 y ahora dijo 4. Lo que pasa es que yo no lo cuento a mínimo. ¿Eh? No lo cuento a mínimo. Mínimo. Sí, el hermano del aguilucho. ¿Qué? Explíquese. El hermano del aguilucho. Te estoy hablando de los hermanos Weber. Alfred Weber y Max Weber. A Max lo llamo mínimo por antonomasia. Claro. Sí. Y acá estamos. El cuarto comensal invitado es quien va a ser mi tutor. Perdón, yo voy a ser su tutor. Es a quien me han encargado. Se ve que arrancaron temprano con el asado. Sí, bueno, es que a la vista de los hermanos Weber, este pibe tiene futuro. Papá. Panchito tiene futuro. Otro más. Panchito. Estoy hablando ni nada más ni nada menos que de Franz Kafka. A Franz Kafka, usted, Balducci, le dice Panchito. Y a Max Weber, sí. mínimo. A Max Weber mínimo y a Alfred Aguilucho. ¿Por qué? Está bien. Grandes nariz, pensadores que marcarán la historia. Tiene una nariz prominente. Por eso. Ok. Y bueno, y te estoy tirando acá un par de ideas para el próximo libro de Franz. Justamente relacionado a un área que a él te interesa mucho, que es el derecho laboral. El derecho laboral. Sí. Franz está a punto de recibirse de abogado, por eso voy a ser su tutor en esta tesis. Y estamos un poco debatiendo así. ¿Y por qué motivo uno faltaría al trabajo? Pensemos. Le digo, Pancho, a ver qué se te ocurre, qué se te tira. Y me dice, no sé, qué sé yo, porque estoy cansado después de un fulbito. Sí, pero no justifica demasiado, ¿no? Sí, pero no es buena excusa. No es buena excusa. En cambio, si no pudieras levantarte porque el fulbito te deformó tanto que te convertiste en otra cosa, tal vez tengas una buena excusa para faltar a tu trabajo. Y ahí ya, si sos el superior inmediato, ya te empezás a preocupar. No es lo mismo. Ojo, porque te puede pasar
pasar lo mismo un día. Yo me fui a acostar bien y hoy tengo antenitas, unas patas en lugar de manos. Eso es cotillón de un carnaval carioca, no jodamos. Tengo formita de insecto. Mira cómo me hago la mosquita muerta, ¿no? Y acá estoy. Ay, no. Metamorfoseándome. Está bien. Y creo que Franz va a tomar la idea. Yo le tengo fe. Agarró viaje. Yo le tengo fe, va a escribir algo relacionado con la metamorfosis y las necesidades del trabajo y del trabajador y la alienación del trabajador, porque este es un campo que a él le interesa. Yo le veo a Panchito futuro, le veo futuro con se lo tiré así. Dale la metamorfosis. Sí, me da la sensación de que va a ser una gran idea este emprendimiento. Una pregunta, ¿qué hacen? ¿Qué pusieron en la parrilla ahí con Mínimo, con Aguilucho y con Panchito? Bueno, acá tenemos en Austria hacen muy buenos chorizos. Es cierto. Así que arrancamos con un chorizo parrillero. Un chorrizo, ya le tiraba el acento. Sí, bueno, también lo chorreamos con algo. Lo chorreamos todo con bebida espirituosa. Ah, bueno. Y como guarnición, el chucrut, sí. Chucrut, que le da un saborcito especial porque lo salado del chucrut tiene su encanto con el vino tinto y la carne roja. Está bien, Valeche, me estoy sorprendido. Linda. A falta de un apodo que lo estaba esperando, tengo 3 de regalo. Sí. Aguilucho, pobre, dice que no va a tener éxito con las mujeres, pero vamos a ver si le conseguimos a alguien una aguilucha. Bueno, es pájaros tosiendo, todo es posible. Todo es posible, todo es un espectáculo. Todo es un espectáculo para ver. Sí, hablando de espectáculos, por ejemplo, ahí dice que lo está inspirando a Panchito, pero con Mínimo. También le da sus consejos, habla. Sí, estamos hablando de temas políticos, temas más serios, ¿no? Formas de gobierno. Tratamos de caracterizar las distintas formas de gobierno que pueden regir un país. Porque esto de la república y la dictadura ya quedó de modé. Infectadura. Infectadura, sí, no, bueno, eso todavía no está cundiendo el ejemplo por acá. Pero sin lugar a dudas que los gobiernos autoritarios son la gran preocupación en esta Alemania de comienzos del siglo XX. Y bueno, vaya avisando que es algo que se mantiene, ¿eh? Sí, yo creo que van a no es pasajero. No, yo creo que bien entrado el siglo XX van a sufrir algunos gobiernos dictatoriales, algunas formas de gobierno un poco extrañas, que si bien se basan en la autoridad democrática o emanada de las urnas, porque los alemanes, si hay algo que son, es democrático, sin lugar a dudas el autoritarismo se va a colar en las urnas y se va a disfrazar. Pero no se queman. No, nunca se quema. A lo sumo se soplará. ¿Cómo? A lo sumo se soplará. No se va a quemar. ¿Qué está hablando en alemán? Es una forma de verlo, es una forma de entenderme, estudiando alemán, sin lugar a dudas. Yo no sabía, nunca pensé que iba a caer como hace Gonzalo, que iba a caer también con esa. ¿Viste? Y estamos viendo cómo el aire también sufre su metamorfosis, su mutación. Entre el humito del asado
Se siente también en el aire otra cosa, otro ingrediente. Sí, mientras me bebo este Chardonnay. Pará, acaba de decir que estaba tomando tinto. Chardonnay francés, tinto. Yo no puedo discutir. Es un Chardonnay tinto. Buah. No me haga pelear donde flaqueo. No Chardonnay. No, el francés estudió en el liceo, pero Está bien, haga lo que quiera. Hacé lo que quiera. Sentimos. Sí, se siente, ahí está. El tiempo empieza a mutar. Empieza a mutar el clima. Y ya casi se transforma Ahí está. en un compás. Se sintió. En un compás que nos lleva a esta banda, que es una banda de delincuentes, sino que es una banda de niños. Ah. Los niños mutantes. No, me muero. Y como estamos en el mes de julio, pues que digan sus palabras para Julio. Escuchamos a los niños mutantes con palabras para Julio. Ha llegado la hora de decir la verdad, de poner